Ne baka wan pisiten, ne Masaa Jesesi go a ini wan sipi fu koti a se fu Galilea den e kai Tiberia, abaa go na abaase. Da a yuu ten de, da wan gaan ipi sama be e waka a futu e faaka Masaa Jesesi e kon. Fu di den be si den gaan foondoo sani di a be du deesi den sikiman. Na dati meke Masaa Jesesi subi a wan pikin mongo tapu go sidon anga den bakaman fi en. Da a ten de, da a gaan fesa fu den Dyu den e kai Pasika be de koosube. We, ne di Masaa Jesesi opo ede, di a si taki na tyaipi sama kon ne en so, ne a akisi Filipi taki: Filipi, pe u sa fende beele bai fu den sama ya sa fende nyan? Ma fa a akisi en de seefi, na akisi a akisi en fu luku fa a o piki. Bika Masaa Jesesi be sabi bunbun san a be wani du. Ne Filipi piki en taki: Baya o, efu u bai 1 miliyun anga omen 10.000 kolu beele seefi, toku a ná o sai den sama ya. Winsi ibii sama be sa teke wan pikin pisi namo seefi. Ne wan fu den bakaman fi en, den e kai Andeleyasi, a baala fu Simon Peitilisi, taigi en taki: Wan pikin boi de ya, di abi feifi pikin beele anga tu fisi. Ma san dati o poi yeepi den somen sama ya baya? Ne Masaa Jesesi taigi den taki: Meke ala sama saka sidon. Bika a peesi be abi tyaipi gaasi. We, ne den go sidon. Da a be de wan sani fu 5000 manengee so. Ne Masaa Jesesi teke den beele, ne a begi gi Masaa Gadu, da a moi te a kaba. Ne a paati gi den sama di be sidon de. Da soseefi a paati den tu fisi gi den sama. Da ala sama nyan te den bee fuu. Ne di den kaba nyan, ne Masaa Jesesi sende den bakaman fi en fu den go piki den pisipisi beele di den sama nyan fika. Bika a nyanyan á mu poli. Ne den go piki den pisipisi beele di fika. Ne den piki te 12 bakisi fuu pwaa anga pisipisi beele di den sama nyan fika. We, ne di den sama si a gaan foondoo sani di Masaa Jesesi du ya, ne a bigi gi den te ná sipowtu. Ne den taki: Fu tuu, a sama ya na a apaiti takiman fu Masaa Gadu, di a be paamisi fu sende kon a goontapu. Ma namo di Masaa Jesesi sabi taki den wani kon kisi en anga taanga fu meke a toon den kownu, ne a go fi en na a mongo tapu go de fi en wawan.